Aw ka rak ke me bu chu. Chinram le Chin miphun nan dawt ruangah leng le val ṭha lu zeizah maw liam cang hnga le miphun le ram caah kan thisen le nunnak liam ko hmanhseh a poi lo ee nan ti. Nan saduhthah lungthli tu cu zingnu nih tlinter hram seh. Nan thawng kan theih ni kha cu ee, vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui, ei chung pil lo ṭuan zaang tlung kho lo ee. Thinlung a kuan mitthli rial ti bang zul ee. Zei hen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Pathian thluachuah pekmi kan Chinram cu miphun dang sin liam lai nan sian lo caah CNA CDF pasal nusal ṭha nih nunnak thap hna kan ram luatnak dingah an nung Pathian kan bawm hram law kan ram nih luatnak hmu seh. Nan thawng kan theih ni kha cu ee, vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui, ei chung pil lo ṭuan zaan tlung kho lo ee, thinlung a kuan mitthli rial ti bang zul ee. Zei hen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Ṭhangthar semmawng te chin fapar caah nunnak pek in tupi le hmawng tangah sahliam tuar bang hram tawn hna maw fal ṭha rual cu Dawmtu ngei lo nan tuar a fah zia cu nan tuanbia vialte hi capar ah cawng te hna lai. Nan thawng kan theih ni kha cu ee, vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui, ei chung pil lo ṭuan zaang tlung kho lo ee, thinlung a kuai mitthli rial te bang zul ee. Zei hen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Nan thawng kan theih ni kha cu ee, vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui, ei chung pil lo ṭuan zaang tlung kho lo ee, thinlung a kuai mitthli rial ti bang zul ee. Zei hen kan ton. Pathian lamhruainak thawng tuzaan zong Vaurawng team mipi nan hmaika kan rak chuak kho ṭhan. Tu bantukin Pathian nih damnak a kan pek i tuzaan zong ti bantukin kan rak ṭhut khawhmi hi a si caah a hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. Rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzaan ah kan khuallian hi hika Vaurawng nih kan pa pakhat ah kan i ngeihmi Dr. Ro Ding kan sinah a rak ṭhu kho ṭhan. Kan chim lengmang anih ṭhut caan ahcun update tete a herhmi bia tampi kan thei kho i a bia ngaih hi mizapi nih kan i ngeihmi kan duhmi a si. Tuzaan zongah mi tampi nih an theih khawh nakhnga ding caah vaurawng phei kha share rak tuah cio ti kha hawi hlan ah zaangfah kan in nawl hna. Tuzaan cu bia tampi kan ceihṭi hna lai i a rak zohtu mizapi zong kha timhtuahnak rak ngei cio law kan hramthawknak ah Mawite nih thla a van kan campiak hmasa lai. Siseh, thlacam hna sih. Bawipa le Pathian nung nangmah lamhruainak thawngin tuzan caan hna zongah vaurawng hmang in tlang kan au ṭhan cang. Hi tlang kan aunak hi Bawipa le ka Pathian nung nangmah nih pakhat le pakhat dawtnak thinlung ngeih kha na kan tinhpiakmi le na kan duhpiakmi si bantukin kannih na fale rual hna nih tuzan caan zong siseh ram le miphun caah tlang kan au ṭhan cang la. Hi ca hi tlang kan aunak ah hin a chimtu siseh a ngaitu siseh kan thinlung chungah na dawtnak cu pumpak pakhat cio kan theihter ṭhan la cu nangmah kan theihmi dawtnak in ram le miphun caah rian a ṭuanmi u le nau hna zong siseh Bawipa dawtnak zong kan ngeihpi khawhnak nakhnga zong kan thinlung chung nangmah nih rian kan ṭuanpiak ko sawh. Tuzaan ah kan i ceih dingmi vialte siseh kan chim lai dingmi vialte kan nunnak vialte zong nangmah kut thiang chung kan chanh. Nangmah nih a ṭha bik in pumpak pakhat cio a ngaitu a chimtu kan thinlung chungah nangmah lam kan hruai kan umpi ko. Kan caan kan sining kan zeizong vialte nangmah kut thianghlim chung chanh in Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah thla ka cam ka biakmi ka Pa Pathian nung. Amen. Amen. Kan i lawm tuk, Mawite. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi kan dothlennak kong he pehtlai in nifatin in maw na ruah maw suimilam ṭem caan ah maw na ruah maw zei bantuk caan ah dah tulio kan miphun le kan ram kong hi na ruah? Kan miphun dothlennak ah kan ralkap hna, kan pasal, kan nusal ṭha hna nunnak tampi a liam cangmi kong hi zei bantuk caan ah dah na ruah? Tulio ah ram chungah harsa ngai in inn le lo a nei ti lomi ralzaam dirhmun in mipi a ummi hna kong siseh, kan ralkap hna ramlak ah ral a do cuahmahmi hna kong zong va si rih seh. Cun raldohnak ah hliam a tuarmi hna kan ralkap hna tampi kutke a tlamtling ti lomi, a mit khua hmu ti lomi le a hnakhaw nih theihnak a nei ti lomi bom thawngpang nih a hna a chehtermi hna tampi an um. Hi kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna temtuarnak hi nikhat ah zei bantuk caan vial dah pek in se minute pakhat maw minute pahnih pathum pali panga maw ti bantukin ruah caan hi na nei peng maw? Asilo sile ruah loin dah na um? Thihlonak kan ton asiloah kan ralkap nih ral an doh cuahmah tikah nihin ni tiang meithal a puak cuahmah i kah cuahmah a si tikah teinak an hmuh caan ah zeitluk in dah lunglawmhnak na neih asilo sile teinak an hmuh caan ah zei bantuk thinlung put in dah kan ralkap hna cungah lawmhnak bia maw na chim maw dirhkamnak thinlung put dah na neih? Sungh zatlaknak kan ton caan ah zeitluk in dah na ngaihchiat timi kong hi pumpak pakhat cio Chin miphun a simi paoh nih nifatin tein philh loin kan ruah dingmi thil a si. Cu kan ruah tikah a herhmi thil tuah awk kan theih lai. Cu a herhmi thil kanmah le kan rian cio kan tuah tikah kan dothlennak ah teinak kan hmuhnak ding caah ṭhawnnak a petu mi pakhat dirhmun in na dirhmun na sersiam khawh. Cucaah cun tuzaan zongah kan ralkap hna hliam tuarmi hna zohkhenhnak caah kutke bunhnak ding caah tiah tlangtar in tuzaan zong hi kan rak au rih. Zan fatin kut a sapmi nan thawngpang kan theih i update nan kan pekmi cungah kan i lawm. kan miphun nih dothlennak kan tuahmi Kawlram pumpi a ṭhat hlan, kan miphun nih teinak kan hmuh hlan lo kan dothlennak i dinh awk a ṭhat lo caah kan huam zong huam lo zongah kan rian nihin ni i thil kan tuahmi hi Krawng lei ah a ummi kan ralkap hna kan hei bawmh hna khi si loin pumpak pakhat cio Chin miphun nih kan ṭuanvo kan rian a simi kan ṭuan a si i pekchanhnak lei ah a pe lomi nih miphun le ram caah ṭuanvo a ngeihmi a tlolh tinak a si. Pekchanhnak in a pemi ramleng ah a ummi kuli a ṭuanmi paohpaoh nih a pemi paohpaoh nih ram le miphun caah kan ṭuanvo rian kan ṭuan tinak a si. Tlawm a ṭuanmi le tam a ṭuanmi cu kan um lai nain a ṭuan lomi nakin cun tlawmte a ṭuanmi zong kha a ṭhahnem deuh timi kha tuzaan ah hawihlan ah cuti cu bialam ah van chim ta ka duh i update pek kho ding in nan nunnak nan thinlung rak sersiam u law tuzaan ah update tuah ding in chawva rak rawn u ti kha ka van in nawl hna. Vaurawng phei tuah kha kan i nawl lengmang mi kha kan nolh lengmang zeicahtiah mi tampi nih bia thei hna seh ti kha kan duh. Ti a si ahcun tuzaan hi hawi hlan tiah Dr. Ro Dinga amah kan van sawm lai i mipi sinah hawi hlan tiah chim ta a duhmi a um si ahcun cucu zalong tein a van chim ta lai i cu pin tu cu a zohtu mipi he siseh kanmah he pi he siseh kanmah he hika a rak ṭhu vemi Mawite siseh Pu Van siseh keimah siseh Dr. Ro Ding siseh kan dihlak in a herhmi kan timi paoh kha kan lungchuakmi paoh kha kan ceih lai i cuticun bia tuzaan cu kan i ruah hna lai. Asiahcun Dr. Ro Ding na cungah kan i lawm. Upatnak kan pek. Nangmah caan siseh. Na aw na mute. Ka lawm tuk tuzaan ah Pu Mawi, Pu Van, Mawite, Vaurawng nih nan kan sawm ṭhan i hi bantukin ṭhuṭinak kan ngei ṭhan hi ka lawm tuk. Zohtu nan dihlak in hika in upatnak kan pek cibai kan buk a si. Si tulio cu update ding tampi a um ko nain mah chungah kan dothlennak i thazaang a ka petu bik i pawl i ka ruahmi khi tlawmpal ka hei chim lai i a tawi deuh in mu a herh ahcun detail in a hnu ah zong khi kan kal lai i kan dung December ni riat ah khan Syria ram i an anashin Tamara Bashir al-Assad cu an ram in a tli i Russia ram ah a tli cang. Mah kha kan rak theih lai. A pa kha Assad, Assad a si ve i a pa a pa uknak 1975 in thok in cu an pa fa in Anashin sanit in kum 50 reng lo Syria ram an uk mi kha a si. Cun a pa a thih tak thong kum thong hnih kum ah a fapa tu a tlimi pa hi Al Bashir Assad hi sibawi a si fawn mitlei paragu a si i cathiam ngai ram dang i ca cawngmi sibawi a si tikah kum thong hnih kum ah a pa ni ah a rak lak tikah khin Syria mipi caah cun a ṭha deuh lai ti kan ruat kan rak ruat i a si lo a pa hnakin a sual deuh Anashin khan a uk i kum thong hnih le kum 11 ah Arab Spring timi Tunisia ram in democracy Thlainglungpi a rak tleh tikah khin Syria ram ah zong khi sanda an piah. Khami ah khan he tiin a that an mipi tu tiang hin anmah an ram Syria mipi tingruk thong zaruk mu tingruk a that tingruk hnak tam cun 5 million hnak i tam deuh Syria mi khar an ram leng ah an tlan ti a si. Cun Russia le Iran nih an dirkampi i cu tluk in a sualmi kha tucu zum lopi ah HT, HTS pawl he midang pawl nih khin teinak an rak co i tu kha Russia ram ah a tlan. Kha kha thazaang lak ding ngaingai a si in ka thei. Vaurawng ah khin kan rak au cang maw cu ka theih lo i zeizong a si ah a fiangmi pakhat cu Anashin sanit Anashin pa kha Syria ram ah cun kum 13 le thla riat mipi nih an do i an tei cang. Kan nih kum li dengmang a si cang mu. Kha kan tha kan thlah lai lo. Thinlung ṭhawng ngai in Anashin Senate a mit piat ding i kan ṭan rual ahcun Pathian thluachuahnak he mipi thazaang he Syria ram zong kha cu Russia le Iran ram nih he ti an bom mi kha kum 13 le thla riat ah mipi nih teinak an co. Kanmah zong hi kan tei lai ti hi lungua kan kan zummi a si. Cun tu lio ah cun Russia ram kha Ukraine ral an tuk caah a tha a der. Assad Assad kha a bawm khawh ti lo. A bawm khawh lo lawng si loin Ukraine raltuknak ah amah minung zong khi amah ralkap zong khi ting tampi an thi caah tu an bu chuk tiang in an that piak caahမြောက် Korea, North Korea ralkap pawl tiang in Russia ram ah an hruaimi zong kha kan theih lai. Cun Iran zong cu Iran nih an ṭhauhkhanmi Hezbollah pawl kha Israel nih he tiah a phom caah khan Iran zong khi a cang khawh lo. Kha bantuk lio ah khan mipi nih an nor i teinak an co. Khakha kanmah nih zong khi kan zoh thim ding a si. Mipi ṭanrualnak in Min Aung Hlaing ralhrang khi a rauh hlan ah kan tei lai ti khi tin khansa lak ding pakhat a um. Cun tunai te ah thawngpang ṭha ngaimi pakhat cu KNU Karen National Union pawl nih kum 20 reng lo an ṭhanah chuk an rak chiahmi Mane Palaw a hmin cu kan thei dih ko lai Mane Palaw pi kha tu an lak ṭhan cang. Tu an lak ṭhan cang i mah kha mipi lam i awngmin hmuh ngaipi a si. Kum 1975 ah KNU pawl nih khin Mane Palaw kha an headquarter pi an rak ser. Cun kum 1995 tiang January ni 27 tiang in khi kum 20 chung kha KNU headquarter lawng a si loin tawhlanyi vialte nih Chin, Kachin, Russian pawl nih headquarter bantuk i kan rak chiahmi a si. NCGUB, NLD, LA, ABS, DF mah pawl vialte nih Manepalo kha kan headquarter a rak simi kha a si. Mah ah khan tinkhan sa lak ding tampi um. Khi Manepalo cu khatlam ah khan an khatlei ah khan Thailand ram a si i Tawngyin mit Ṭio tiva hnak i a nganmi bantuk khi a luang. Khan tiva khatlam cu Thailand a si. Cun Kawlram kha Manepalo in Kawlram lam va kal ah khan tlang tlang pi kha si. Tlang a si caah khan Sawmawng Khin Nyunt pawl nih Tan Shui pawl nih khin Ne Win chan lio in bom bom an thlak khawh lo. Bom an thlak ahcun khantat bantukin a ummi kha a si. Cucu kum 20 reng lo an lak khawh lo. Asinain 1995 January ni 27 ah meithal zun khat hmanh kap lo in Kawl ralkap nih an ting khawh. Zeicahdah an ting khawh? Tinkhansa kan lak a hau. Karen pawl i KNU pawl i an aa chet kha ṭhohhlanyi pawl Khin Nyunt pawl nih khan he ti an kawl i a hnu bik ah Karen pawl cu an sinan Buddha bata le Khrihfa Buddhist le Khrihfa khan an kuaitir. Anmah ralkap pawl i ralhrang pawl i an phungki a simi U Myaing Ji Ngu Sayaraw U Tu Zana kha hi Mane Palok kiang ah an hluat. An hluat i khati khan a um a um le zeitin zeita a chim te cun zo u nan KNU bu mya pawl khi Bahu committee win 30 an um an lal pawl khaka ah Bukda bata win cu pathum pali hman nan kim lo. Ralkap ah le Bukda bata nan si dih. Khrihfa pawl nih Bukda bata Karen pawl an neh suam tuk. Mah mah ca khan ka Khrihfa sal ah nan lut a si ti khan bata yi khan a tuah tikah Khin Nyunt pawl Thauhlan i MI pawl nih an rak bawm fawn kha mi phungji kha tin Batayi nih khan a tuah i U Saw Chit tu pawl nih khan DKBA an dir. Bukda tu Tet-taw Bukda Bata Karen ba nya mo DKBA khan dir i KNU he khat lam ah khan si bu mya nih khan kap ding sia cun a kap thlap dih thluk khawh a kap that viar khawh mi a si. Asinain bu mya nih a Karen le Karen thi a luangmi hi ka duh lo a ti i mane palaw kha an tan tak i Thailand ah an chuak. Kan NCGUB UNG pawl, NLD pawl, Chawngta pawl dihlak in an mitthli tlak in an chuak. Kha kan ral nih khin meithal zun khat hman puak loin mane palaw an lak khawh 1995 ah kan ane chet kha an kawl tawn. An hrokhrawl tuk, an fim tuk. Mah ca kan Chinmi zong tin khan sa lak ding a si. Tu kan dothlennak ah hin kan lungrual ding khi an phang tuk. Kan i pawng khawm ding an phan tuk khami kha ane chet kha an rak hmang tawn i khami khan kan ralring a hau ti te kha siseh law zei zei zong a si ah zahan ti ni ah khan mane palaw cu kum 30 dengmang an lak cangmi cu KNU nih an lak khawh cang. Hi Shihpi sakhan Khui Ik Tawng le tlang pakhat mah te lawng kha shin ding a um cang. Maw mah ne palaw kha kanmah lei he an va lut cang i datpung te hna zong a rak chuak. Cucaah cun awngpuai nganpi a ummi a si ti kha ka hei chim duhmi a si. Cucaah Syria le Mane Palaw thu ah khan ṭanrual a thaunak, a ṭulnak, tui kuai lo a ṭulnak kha, lungrual a thupinak kha ka hei tarlang duhmi a si. Tu lio ah khin a dangdang cu update ding zong tampi um. Min Aung Hlaing nih khin a ralbawi pawl, kakoi winji pawl a piang a le a tuahmi te hna mu ahcun sittui lam AA pawl nih nahpah kha anauh paing taing sit ṭhan ah chuk an an lak dih cu a si ko cang. Mah bantukin advance mi tete hna zong kha tampi cu news app update ding cu um. Zeizong a si ah a thoknak cu mah ti khan ka din rih lai i a hnu ah herhmi um ahcun kan kan suinui ṭhan lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk. E nih a naih cemmi kan ti lai cu a naih cemmi thawngpang e thawngpang tharhlam cemmi kan hon theihmi chungin thazaang na van kan pek i zoh van zoh Syria ram kong zong van conh tikah ruah lo tukin thil khi ah vok ti bak ah a van i lehmi pei le za bantuk bakin a van i thalmi dirhmun kha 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 na van kan chimh i cun atu i Manapolo sakhan kong zong cu hlan lio atu i na hon chimmi tuanbia te kha kan nih pawl hna hi cu hmanh hi kan ngakchia deuh rih kan ngakchiat deuh rih caah khan mah pawl kong hi an rak lak ti hrawnghrang lawng khi kan rak thei i a historian taktak kha felfai in kan thei bak lo. Le atu in a hon chimmi kan nih kan rak ruahnak ahcun he ralkap nih khan an rak ka hna i an rak ting hna ti bantuk phun hna khan kan rak theih ning ka si. Le atu na van chim i a hon fiang taktak. I kha bantuk te kha atu mino nih hin cun kha tuanbia na van kan chimhmi te hna kan thei lo. Mawi te hna nih hin cun lai lo ka zum lo nak cu kanmah keimah hmanh hi khi ngakchia theih deuh in khin kan rak theihmi tuanbia bantuk si atu ah thawngpang thar na van kan chimhmi ah an hon lak dih cang i tatkung pakhat te ti ko usih law hmunhma pakhat te va thenh hlimh ding lawng kha tang na hon ti tikah khan tuk te thawngpang te kha kan van theih tikah kan hna ngam i van i zoh chun dingmi tete lungrualnak zeitluk in dah a biapit, lungrual lonak nih zeitluk in dah chiatnak a chuahpi, lungrualnak nih zeitluk in dah ṭhatnak ṭhawnnak a chuahpi timi kha na van kan chimh i kan i lawm. Asiahcun a dang tete zong tuzan ah hi kong tete zong kan van ceih na chim ciami kong tete zong kha kan van ceih ṭhan lai kan van hal ṭhan lai i update tuah ding hna kan nei ma Pu Van tuzan hi hoi hlan ah na neih lai kan zum lo ah na Kei le update hi i ṭhen khawh phung ka si lo. Hote. Australia pei ka si cu. Selaw update ka van tuah lai. Anti Fam tlangpi a hrelh bak lo mi bak an si. I Christmas laksawng caah kan ralkap hna uh, pumpak in Christmas laksawng pek awk a ṭhat lo caah an an hriamnam zengkuan cawknak ah tiah dollar 100 cun Pi Zing Thluai Chin tlangpi anti fam i a ṭa fa mu khakha an si. Christmas laksawng caah zengkuan caah tiin dollar 100 dollar 200 an an ni vah in cucu laksawng an van chuahmi si. Kutbengnak he lawm hna usih. Hmm. Ha ka nei ko kha. Mawi te te na nei ma? Ehe, na van ka ko tuan deuh sap roi he. Ka phone a dai dup ko he te he. Kha Canada lei pawl van tang he ka phone he van on tar pah ve a dai tuk ahcun ka pavan hmai na ka khap sual la lo he. Australia pakhat si. Canada pahnih kan si. Na kan tengh. Mm. Na kan tengh. US lei pawl he atu US lei he Christmas a cu rongrang tuah ni chok cuahmah ko rua kan hoi lei pawl he. Eh. Siseh, mipi a rak kan zohtu biahal dingmi tete zong kha comment ah khan nan duhmi tete biahal awk ṭhami rak ṭial ulaw mawi te nih comment kha ṭuanvo rak la law biahal dingmi tete kha van hal kha si van si te seh law. Asiahcun hi zawn te pakhat te atunai ah na van chim chungmi te hi AA cawlcanghnak kong te kha tlawmpal te kan van zoh ta lai i mah hi theihfian ka van duh ngai i nahpah kha kha an lak cang tikah AA hi an ralkap hmun zoh tikah an ṭhawng bak ti cu hohmanh nih kan el khawh lomi kha si. Annih cu an hmurka nakin an tuahsernak kha kan mit nih a hmuh khawh hmanthlak in siseh a phunphun in kan mit nih a hmuh khawh i ral an tei taktak kha kan van hmuh khawh i kan i lawm taktak an ṭhawng. I atu i Zakhain pine dirhmun ahhin conh tikah tam a tang ti lo bantuk ah a cang. Tikah a ṭhawng le an ṭhawng i hi nih hin zeidah lawh lai? Atu sittuai te hna a tangmi pawl Zakhain ram chungah a tangmi miu pahnih pathum a tangmi pawl khi fawi bai in an la kho lai maw? Cucun mah hi Zakhain pine hi van la dih kho hna seh law AA pawl le an thinlung put hi independent zong maw an si an cengia kho maw cun zei bantuk dah hi hi an ruah ning va si te hnga nangmah i na hmuh ning tawk cin vial le AA hi NUG he hin te atu tiang dirhmun ah hin i pehtlaihnak le i chawnhbiaknak lei kap ah i thlen nawn na an nei maw a that a tha lei an panh maw ti bantuk tete zong kha AA dirhmun kha felfai deuh in zeicahtiah cun Zakhain pi nih hi van la dih ko hna seh law raltuk hna hi ngol zuar in anmah pine lawng hna hi i uk in khati khan khuan sa kho lai maw an ṭhut dir ning zong kha van zoh tikah cucu cu Zakhain dirhmun te AA dirhmun te hi van kan fenh ta lo ti kha ka duh Okay. Asi na chim bantukin A A A an ṭhawngnak hi an ṭi ṭhawngnak ka tinak kum thong hnih le pakua hrawng in Kachin ram i an rak dirmi kha si i an ram ah Kachin ram ah Laiza hrawng ah khan tinran mi tlawmte an kai i anmah Yakhain ram i AA ralkap an va phan i an sakhan an va chiahnak cu kum 2021 a si kum 13 14 lawng a si mu Yakhain ram an phan cu an kum a no te nain an ṭhawng tuk mi cu mipi nih theih a si i tu zong hi an ralkap hi zeitik ah hmanh zeizat kan ngei ti an chim bal lo i 30,000 leng cu an ngei lai ti cu mi, mi nih zummi a si. Zeicahdah an ṭhawng mah tluk in an ṭhawng an caan tawite ah timi ruat tikah chim ding cu tampi um lai. Pakhatnak ah cun amyutayi sikdat khi an ngei ngai tiin ka hmuh. Yakhain mi pawl khi. Amyutayi sikdat ti tikah thinnanak kan ti lai cu. Annih khi hlanpi ah sipuai rak ṭuṭet ngai Yakhain Bayin pawl cu tu Bangladesh i Chittagong tiang Dhaka pawng Chittagong tiang khi an va lak khawh i Dhaka an khuapi Dhaka zong khi a caan an va phan timi kha si. Bu bu le thil dang mi aw za ṭha tuk an rak ṭhawng mu. Mah ca cun khami Yakhain rampi an ram Bayin kingdom pakhat ah an rak ummi kha 1784 ah Mandalay in Buro Mong Waing nih Kawl siangpahrang nih a va tuk i an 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 bayin kha a kai. Cun khami hnu kha cu Yakhain ram kha a um ti lo. An siangpahrang a um ti lo i Kawl kut tang an um. Cumi lawng si loin Mya U i an bukdah yuk puaro nganpi lungrang i an tuahmi ṭanching a tampi a ritmi kha bukdah limpi kha he tin mi thong 30 leng Yakhain mi an kaihmi pawl khin an zawntir i tlangpi ah an rak kalpi i Mandalay ah tu Mandalay i Mahamu nih phaya i phayaji an ti khi mah khi si. Kha ti vek kha a si tikah thinnanak khi an ngei. Kawl par ah ngaite ti ahcun thinnanak an ngei i rakha rakha arakha taingpi kan ti thawng ṭhan lai. Kan kingdom independent kan si pinlung sa chuk hmanh ah a telmi kan si lo an ti mu. Cucaah kan ram khi independent ram kan ṭhawng lai ti khi amyutai sikdak pakhat an ngei timi kha cu el khawh a si lo mu. Khami an siyung khawh tiah ka hmuh. Cun pahnihnak ah Bukda bata lawng te an si Yakhain cu 90% kan ti lai cu mu. Kha tikah khan bata i lei ah buainak an ngei lo. A pathumnak ah e kanmah bantukin CDF ah cumi khami ti um loin lennet kaing tat phoi kha AA lawng a um tu ahcun hlanpi ahcun ALP te hna rak um asinain kum 2009 hnu ahcun ALP a dangdang kha cu zeihmanh an si ti lo party khan si tu cu AA lawng pakhat lawng a um i kha kha si kan Chin ram ah khin CNF pakhat lawng khi um sehlaw tampi a ṭhawng lai ti zong cu kei zong cu ka ruat ve mu kha bantuk kha a si. Cucaah cu cumi cu an ṭhawngnak a si. A pathu a palinak ah cun khimi Myaopaing Mahamik Nyi Naung Tung phuai kha MNDAA le TNLA le AA kha KIA tang in an chuakmi an si i tindan chuakmi an si mu. KIA i tindan pekmi an si. Mahamik Nyi Naung Tung phuai kha ṭha ngai in an phuai i MNDAA le TNA zara khin an anmah ca a nawl ah anmah caah khin Taluk he pehtlaihnak zong khi tampi an ngei. Taluk nih ṭhauhpanh hmuh tampi a ngei. Cun a panganak ah cun Bangladesh le India zong nih AA Yakhain khi an an biak ṭha ngai an biak haunak khi tampi um. An pathui a chih ni iya tu kan chim lengmang tawnmi khimi Kaladan siman king te hna kha Yakhain ram i um a si mu. AA nih an uk tikah khin khakha tu India zong nih he tiin AA khi ṭha ngai a komnak kha a si. Kha bantuk te te a si caah khin an ṭhawng ngai tiin ka hmuh. Cucu a si. Tu khi Yakhain ram ah khin myone tampi um le Yakhain ram i myone cu tu an lak khawh lonak cu myone pathum lawng a um cang. Sittui an khuapi le Kyaukphyu le Gua a si. Gua cu khi mi tawngpaing a din khi si. Gua khat lei ah cu Ayawari daing a si cang mu. E Kawl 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 pawl ram kha mengmal te lawng a si cang mu. Kha kha tu zong cu Gua kha he ti an an kap lio a si. Cun mitu kan chimmi na pa kha anau paing taing sitthana chuk kha Kawlram khi sitthana chuk 14 um command regional command an ti mu. Kha kha kan dung ah MNDAA nih an lakmi la shu mi kha nama kha a si. Anau miau taing sitthana chuk a thong cemmi. Cun tu kha an miu ah Yakhain vialte ralhrang pawl nih an rak uknak sakhan kha an miu i napa kha kha a si. anau paing taing sit ṭhan ah chuk mu. Cun Jakhainpi ṭawng paing tlawmpal te i a rak uktu cu ana ṭah kha an ti. Anau ṭawng taing sit ṭhan ah chuk pating pating khua a um me se mu. Khat i bantuk in a si tu an an miu i na pa kha sit taing cu an ting cang ti i chim khawh si cang. Tu kha zeilo ah video clip zong kha nan rak hmu lai i zahnih zathum alan phiu an ṭhawng i lennet an chahmi kha mu. Hi tlawmpal tein rita kha a rita i sakhan hme tete kha a dihlak in zakhat a zakhat AA pawl nih an shin khawh hrih lo caah Tayawin in an cinya lo sawsawh a si mu. Kha an an duh taing hmu zong cu a thi in an va char kha mu. Kawlram tangka ting zariat le a khauh sui piktal tampi thawn khi atu chun ah tu zing tarin ah khan Rohingya pawl he a thin an tli i letnet chia lo a tli i anmah ralhrang pawl bom an kam mi a va lam a va lam i anmah bom le anmah maw khami bu hmuji kha a thi AA nih khan an ngah khati bantuk khan sakhan an ting cangmi si a pahnihnak data kut data sakhan mu khami kha regional command an tingnak a si lai ti kha a si i okay khatin kha tu kha pating pating region Auri taing lei zong cu an ṭih tuk cang i tu kha taing hmu zong a pyong le an tuah. Pating miu i ummi anau tawng taing sit thana chuk taing hmu hui len kha bu hmu chuk su chaw thet he an thleng mu khati bantukin e mi nong hlain khi a ṭih tuk cang ti cu a fiang kha gua miu an lak hnu ah cun khi Auri taing ah khan PDF pawl le ready an si cang. PDF le AA kha an pawng lai i Auri daing ah khati khan an lut khawh lai ti kha zumnak tampi um. Mitu kan chim bantukin sittui le chauhphiu kha zeica dah an lak khawh rih lo tiah cun sittui le chauhphiu cu khatlei ah cu pin le kan chi a si. Rili kam kha si tikah yi tat lam in tinbaw pawl in ralhrang pawl nih khi rik kha le thil dang khi an pek khawh rih mu. Cun mipi tam tuknak a si ca AA nih khin khiti khin a ti lo. Cun Chauhphiu cu Taluk i Chauhphiu yinat siman king umnak kha si caah AA nih khin khua dang bantukin an nor tuk lonak a si lai ti zong khi keimah nih zumnak ka nei. Kha kha a chi khan siseh law na biahalnak ah khan ka lut cang lai i independent le ti kha Yakhain ram khi ting dih seh law AA nih khi independent an tuah lai ti khi zum cu um ve ko. Tu ahcun kan dung ah khin biong in an chim cang. Buchuk Thum Rat Naing le Khaing Tu Kha nih khin kan nih cu confederation in kan kal lai ti kha si. Tu hlanpi in wa wa ukchuk i bantuk khi kan tumtah mi a si an ti. An fim cu an fim ko khi independent ti cu an chim lo mu. Asinain confederation timi cu independent khi a lo cang mu. Cucu tu tiang in biang i an chimmi kha si caah independent bantuk khi cu an kal a si i zeitluk tiang an kal lai ti kha si. Cun a hnu bik ah cun AA le NUG pehtlaihnak kha a thokka in Nui U Tawhlan i a thokka in NUG a dir hlan ah CRPH pawl nih khin AA kha NUG phuaihnak ah tel ding in Tayawin an sawmmi a si. Thun Marat Naing nih zong a chim ko interview ah. NUG a um hlan pi ah NUG dir ding ti ah khan. Asinain an tel duh lo. Anmah agenda an ngei si rua kan ti mu. Cu bantuk cu a si i tu tiang in cu NUG le AA cu ṭha ngai in settuai hmu um peng ko. Ral a si lo. An settuai hmu ṭha ngai in um ko. Bangladesh lei in bomnak te hna um lai maw ti zong khi NUG le AA cu an i biak nak biaknak a ṭha peng ko ti kha pakhat siseh law khat lei ahcun NUG nih a policy pi bik cu federal democracy a si. NUG nih confederation hi cu a pommi a si lo. Cucaah mah te kha cu tlawmpal tein suinui ding a ṭul rihmi a um lai ti kha Cucu ka, ka chim khawh tawk siseh law ka lawm. Mm-hmm. A ṭha tuk. Tuanbia tampi na van kan chimh chih. A ṭha taktak. I atu i tuan deuh i Bangladesh kong na hon chimmi ti ah khan atu i Bangladesh Chittagong Hill Tract hrawng khi ka phan ve i zeimawzat te khual ka tlawng ve. Zakhain pawl kha an tampi khi mu Chittagong Hill Tract ahcun an tampi khi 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 a hlan ah anmah hmunhma ma rak si ve maw a pe zei khi khi zawn te khi zeitin hlah atu i na von chimmi ah khan an ram uk bawi pawl kha khika Bangladesh lei ah khin hlat tuk an rak zuang kho na van timi kha an rak anmah ram ah an rak lak bal an rak uk bal maw khi hrawng khi te kha chikat te kha ka van pial Uh, Chittagong Chittagong Hill Tract khi tu tiang in zong khi Taingin ta anmah ram siseh law Taingin ta lumyo hleili hrawng ummi kha si mu. Si Anmah si cu Taingin ta pawng sung zong kha Shanti Behind ti zong kha an rak phuai i kha CNF zong kha an rak bawm ngai mu khat lam ah khin. Cun kanmah bawm tiang in an um kha mu bawm Si cu si si Laimi an si si. Oh. Pang kha cu Lusei lam deuh an si maw Bawm le Pang Mm. Bawm zo uh, hleili phun hleili an um i khami chungah khan Chawng ta ti bantuk a dangdang an um i Bangladesh ah cun Yakhain pawl khi Mok an ti mu Mok kha phun ta uh, thong tampi an rak um khami pawl kha a si hlan lio i Yakhain Bayin pawl chan lio i khalei i tlawmpal Yakhain Chittagong ram tampi khi Cox's Bazar te hna khi lam khi an va ting Yakhain Bayin pawl nih kha lio i rak ummi kha tampi an um ko. Tu kha Bangladesh rammi sinak nei an miphun cu Yakhain zong khi tampi an um ve ti kha ka, ka hmuhmi a si. Si Chittagong lei na va phan i tampi na theih lai. Kei cu khi Dhaka lei lawng in ka kal i mu khi, khi Chittagong Hill Tract ngaingai cu ka phan lo i ka lawm. Siseh law vai ah AA kong cu kan van pial ta rih ko lai. A van za deuh rih lo ka thei. Mm, mm, mm. A atu i na hon chika kan hon phanmi o phanmi te tikah independent cu hei la hna seh law atu Chinram kong he pehtlai in van ruah ruah awk lo awk kha hon that lo caah atu Palewa zong cu anmah kut ah hon phan cucun atu i CB pawl kan hon ti lai i a tlangpi in Mindat CDF cheukhat le Kanpalet CDF ti bantuk nih khin zei bantuk in an i chawnhbiak kha kan thei hna lo i MDF pawl ti bantuk zei bantuk in an i chawnhbiak khi kan thei lo tikah independent cu van lak kho hna seh law atu bantukin khi pawl minung kan mah miphun kan minung pawl khi khi ti bantukin Azakhain pine lila hna Azakhain ram chung hna va um thai duh in anmah sinah auchoyi hna va ser i phun hna khin thinlung put a um lai lo ti van ti zongah za za khi a si thlu lo kho men mi khi a hon si. Ei atu tiang i an cawlcangh ning zoh tikah MDF te hna an cawlcangh ning dirhmun zoh tikah atu Kanpalet te hna an cawlcangh ning zoh tikah Kanpalet CDF hna an cawlcangh ning zoh tikah khi lei deuh khi independent hna an lak ko a si ahcun khi lei hmanh zong khi an hoih khawhmi a si ko lo hlah maw ti khi ka ruat. Le hi kong he pehtlai in hin teh hi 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 independent cu vala taktak hna seh law ram van ser duh hna seh law an kan tei ko bu ahcun phunglam ning tein hi cu nanmah ram si ko tiah zeihmanh tongh piak lo te khin an kan um lai khin na zum maw? Asi lo sila atu dirhmun in Palewa te hna cu anmah ca bak kha an cawnpi cang hna tikah khan tuk tiang tiang dirhmun kan phak tikah hi zawn te ah hin Chin miphun ca hin zeitluk tiang dah kan i ralrin awk a herhmi a um le phan awk a ummi um ti bantuk tete na ruahmi A si a si. A fiang ngaimi cu tu AA pawl nih policy ahcun duhsah tein a rak lang cang i Nui U Taw Hlan i a thok ahcun federal democracy an ti ve ko. Tu hnu ah khin Paletwa te hna an ting i a ṭhawngnak an ngeih tikah kan dungthla thum hrawng ah khan Tayawin bakin Confederation hi kan duhmi a si an ti cang. Mah hnu ah hin ṭhawng chinchin sehlaw independent cu an phuang lai lo ti zong khi chim khawh si ti lo cu mu. Si zei zeizong sia khami kha cu anmah chung i policy si sehlaw kan nih cu a lenglei in kan thei khawh lo i sinain an dream cu khami kha si a si rua tiah ka ruahmi kha a si. Asinain khatlei ah cun NUG lei zong siseh CRPH lei zong in siseh tu tiangin K3C he CNF maw KIA KNPP le KNU federal ah khan kan dirkammi a si hrih ko. Cucaah khami confederate maw independent maw khalam tiang an kal ah kha cun ruah ding cu tampi um. Asinain khatlei ah khin an mipi thazaang an laknak ding ah khiti khin an chim ve rua tiah zong khi ruat piaknak cu kan ngei ko. A si. Zeizong a si ah okay confederate maw independent cu AA nih Yakhain rampi kha independent Yakhain lalram kan din ṭhan lai ti an phuan ahcun a si. Greater Yakhain ram tu Yakhain pine lawng khi cu an cinat lai lo ti kha cu a fiang ko. Cucaah a pawngkap pawl khi cu an lak lai. Kan dung ah khin ka chim cang. Paletwa khi cu tu hlan pi in kan ram a si ti i an chim pengmi a si. Cucaah khi sianginn te hna zongah anmah Yakhain flag an tar an ti kha mu kha kha ngaingai cu ka va hmu ve lo i he chuahtak cu an tim ti lo si khi tu tu ni tiang cun. Khami lawng si loin Cindui zong kha minung tampi thi in Cindui Kanpalet myone a simi kei cu kan ngakchiat lio ah ka phan bal. Kanpalet in khi Pakhukku lei chuahnak bo Magui lei chuahnak khimi khua lan lampi ṭha ngaimi Cindui kha AA nih mi tampi thi in an rak donak zong kha khami ruahchannak Greater Yakhain ram mu ruahchannak an ngei lai ti zong khi keimah keimah bulpak khi ka ruahmi kha a si. Cucaah zeidah a chin i um lai ti kha cu ruat ding a um i zeizong a si ah kanmah he Chinmi he cu ṭha ngai in kan Chin upa nih zong ruahnak ngei in AA he ṭha ngai i kha bantuk kha cu chim suinui a phisha kha cu a herh lai tiah ka hmu. Cun anmah nih cun Yakhain rampi dir an tum ahcun a ti chami cu tu Yakhain pine lawng khi si loin Yakhain pawngkap mi pawl khi cu anmah Greater Yakhain ram tiah khin an duh lai timi cu a fiang ko tiah ka hmuh ko. Sisi, Zakhain Zakhain rampi van dirh ding ahcun kanmah cio zong va siu siu kan tu kan ti khawhmi dirhmun ahcun duh cu si cio ko lai i siseh kha AA kong he pehtlai in thil dang leikap si loin Pu Van AA leikap kong he pehtlai in hal duhmi tete ruah duhmi na neih si cun van chap law mawite zong comment tete hna um si cun van chap u law cun a dang lei ah khan a dang nan duhmi halnak caan kha nanmah ka van in pek hna lai. Siseh, ka hal hlan deuh vak te ah atu ah na van kan ruahmi AA pawl hi amyota saihdat fakpi an naihnak kong kha na van kan hal tikah biaknak lei in bodah veve an si. Buainak an nei lo nain an Pathian hei ti ko usih law khapi kha ah Kawlrawn ah an van ṭhial piak hna tikah an lung a fah lo awk hi ṭha lo. Kawlmi cungah hin an lung fah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun Kawl i an phungthluk zong i muipuai le Yakhain na hmuh ahcun Yakhain that hmasa timi tiang i phung an thluknak khi a ruang a um lai timi cu a fiang. An mawh lo. I Mah cu he ka van tahchunh ngaimi cu nihin ni ah kannih Khrihfa kan si i kannih Chinmi zong Khrihfa a simi paohpaoh nih kan pastor an kan thahpiak ri tal khan cun miphun dawtnak thinlung amyota yi hi amyota saidat timi hi cu thuk taktak. taktak in kan naih dih ding awk a si ti kha kei ka hmuh ning kha si. Kan i khat dengmang ko. Yakhain AA pawl an tuar ning le kanmah nih kan tuar ning zong hi a tuan deuh le a tlai deuh sawsawh in kan um i hihi cu kan dihlak in Khrihfa a simi paohpaoh kan lung a fah i miphun dawtnak thinlung kha thukpi kan neihnak ah kan can ve kan i hman ve kha a biapi tuk ti kha kei ka hmuh ning si le cute cu ka ruahmi kha ka van chap ve. Le atu ah AA kong he pehtlai in anih cu kupai aucho yi wah pi ne bantuk kha anih cu an duh pengmi kha va si ko i a tak zong in an tlinh te men ko lai ti zong kha ruah awk ngai khi si. An ṭhawn ve tikah le an ṭhawnnak kong na van chimmi ah khan zeicadah hi tluk i hriam ṭha hna an neih hnga timi phaisa hi zeitindah an neih hnga timi hi keimah tuak ka tuak i annih cu rithaisi Mujisewa kha biatak tein tuanpi khan a tawng cangmi an si tikah khikhe lam khat si lai i a donghnak bik ah ka vansan tuk ah ka hei timi cu Pakistan he hna hin khi Mujisewa lei sumdawnnak lei in pehtlai in thukpi in tangka hi a tomtom lut kho zong an si ti tiang khi ka hei ruat i makha cu keimah ruahnak sawsawh tangka atu tiang i an rumnak ka zoh tikah le pakhat te zeitindah na hmuh ning a si ve timi AA hi Kupaing Ochozi wa bantukin wa pine bantukin Yakhan pine khi va hmu hna selaw a chung i anmah area chung a ummi Rohingya hi teh zeitindah anmah pahnih karlak i pehtlaihnak hi a ṭha ko hnga maw asiloah hihi an buai thlak ngai te lai tiin dah na hmuh mah pahnih te hi anmah pahnih kong te hi ka van in hal duh. A pakhatnak zei cadah hi tluk in hriamnam an ngeihnak cu tangka um lo cun ngah khawh si lo cu mu si a hmaan bak mi si. Khakha cu tangka cu an ngei tuk ti cu a fiangmi a si. Khatlei ah Taluk nih cun tiang in a dihlak cun a pek lo timi cu a fiang ngai. Cun si evidence cu um lo nain na chimmi kha na ruah ning kha tampi a hmaan lai ti kha cu ka zum ve ko. Khami tangka zeitin nan ṭhawng ti ti ka cu mu. Khi chim ahcun a ṭha ti lai lo. Khi tuan tuanbia zong khi tu nui u taw hlan i hlan pi ah zong tampi um cang mu kha kha a si. Cun khatlei ah pakhat cu kha kha si sehlaw tangka an ngeihnak pakhat cu ramleng ah khin Malaysia te hna ram dangdang ah Yakhain mi tampi an um ve. Kha pawl nih tangka an pek ning hi an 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 an, an pek mi a ṭha tuk. Cun khi an ṭangrual tuk mu khami kha cu Laimi nih kan kan cawng ding a si mu. Khi anmah kan nih cu American te hna zong ah hin Chinland Club kan hei dir vaurawng zan chiar te a nan nan thu nan nan au mu a pekmi hi kan Chin lu uyi tuat in cu a tam lo ka ti. Cun Yakhain pawl cu khami kha an supporter pawl hrimhrim khi an ṭhawng tuk mah kha ka hei chap duhmi si. Cun a pahnihnak na ka halmi kha si ruah ding tumpi ummi a si. Rohingya pawl khi zeizong a si atu Buti tawng Mawngtaw Meyu Meyu tawng dan khayaing maw Meyu khayaing Buti tawng Mawngtaw myu ne pahnih ah khin Rohingya khi 95% an si cang. Yakhaing mi ngaingai cu 5% hmanh a um ti lo. Tu Rohingya pawl khi tu an myu ro an chim ning ahcun myu ro sittui myu ah zong khi Rohingya khi 50% dengmang an si cang an ti. Yakhaing khi 50% han um ti lo. Kha kha an sittui myu myu ro a si mu. Cun buainak kha he tin a rak thok cangmi a si. Yakhaing Rohingya a dih ke kha thong kha kua 55 in a thok cangmi a si tu tiang in mu. Kha kha a si i zeizong a si ah Rohingya ah hi cun an buai ngai lai tu zong kha Rohingya zong kha ARSA ARSA pawl le an Rohingya pawl kha nahpah kha duh taing hmu taing hmu pawl nih khin letnet an pek i anmah ralhrang pawl lam ah khin an ṭang ti bantuk kha kan hmuhmi kha si mu. Tu tu lio ah zong khi AA pawl he pyatana zong tampi um i AA pawl nih Yakhain ram khi uk dih seh law tu cu Mawngtaw zong cu na kha kha zong cu an lak dih cang i mu Mawngtaw bu ti tong buainak Rohingya ca khin buainak tampi cu a um lai ti cu ka chim khawh si maw a um a um a um ko lai. Zeitindah international nih ṭha tein an ṭhingting khawh lai maw ti lawng kha a si. Cumi ṭhingting khawh a si lo ahcun khi buainak tampi a chuak khawh. Cun mi tu Pu Mawi nih a halmi a zong kha si pakhat te kan theih ding cu kan Chinmi khi tampi Yakhain ram an um ve timi kha si. Khi Yakhain ram North Northern State Chaudaw Myauk U maw khi pawl Myu ne pawl ah khin Myu Khami kanmah Chinmi khi tampi an rak um ve ti zong kha rak theih kan rak theih a ṭha. Khimi ah khin kanmah lei zong nih khin tampi missionary zong kan thlahmi khan um i mah kai ṭuanmi missionary pawl zong cu upatnak ka pe. Tu hnu ah zong mah khi Yakhain ram i kan Chinmi pawl khi kan philh awk lo ding a si lai timi kha tlawmpal te kha i chap ve. Ka lawm. A ṭha bak. Zan kan i ruahmi ṭha. Mawite kha comment tete biahal dingmi na nei maw? Na van i khonmi. Sima kanak te hin biahalnak pakhat a van rami kha ka van in hal ko lai. 2025 tikah NUG dirhmun hi ai thleng khomi lam a um sual hnga maw? Dotla a si kho ti lai maw? Cun Kawl miphun le Chin miphun hi national pakhat ah kan si kho hnga, kan si kho maw, kan i khat kho maw tiah mipi sinin biahalnak rak ra ka paro. Nangmah Okay. na van Ka lawm. NUG hi April thla di 16 kum 2021 ah Yayi in CRPH NUCC nih an rak dirmi a si ko. Tawhlan Yi nih a herhmi a si caah leilung tlun ah acozah pakhat cu piah a hau timi kha si. Cucaah Winji 17 Winji Chuk le Yayi Tamara ah khin chambaunak tampi a um. Winji zong cu mi nih an vuiphanmi khi a hmaanmi um. A ṭuan khawhmi an um, ṭuan khawh lo zong khi an um ve ko tiah cun ka ruah ko mu. Cucu a si i khami Winji pawl si lo a tang i ṭuanmi zong khi a tawhlan yi lu a chet caah telmi an si ko kan si ko i pakhat hmanh khi a fit tuk caah NUG telmi pakhat hmanh an um lo ti khi a hmaisa ka chim duhmi a si. A si, bia halnak ahcun NUG nih cun tu kum kum 2024 January ni 31 ah NUG le K3C nih Bungtabo Tha Yat Ti Chet Tayawin in leilungpi thei ah a phuangmi um cang. Mah ca cu mah ahcun zeidah ti ahcun NUG hi khi a sau tuk tiangin NUG na dir lai lo. A chini pakhat tha a um ahcun TNUG, Transitional NUG zong kha dir ṭhan ding a si tiin policy chiahmi a si. Taingyinta vialte tu hnak i kau deuh i tel ding in mu. Cun cumi hnu ah Min Aung Hlaing a pyuk caah cun constitution suai ding, suai hnu ah mipi nih constitution bantukin thimnak tuah ding i acozah pakhat a chuak ding, federal army zong a chuak ding ti khin road map step 12 kha ṭha ngai in a suaimi a si. Chim duhmi cu NUG cu Tawhlan yi a herh tuk caah tlamtling loin dirmi a si i aana khe suk kaing ding aana ngei ding i dirmi a si lo. Tawhlan yi pakhat kha hruaitu dingah a ṭulmi ṭuan dingah a timi kha a si. A caan a kim a ṭha cang ti ahcun transitional NUG zong cu phuaih dingah tabawṭha zong cu tuk pian cang a si timi kha si sehlaw halnak pahnihnak cu Kawl le Chin cu zeitindah pakhat kan si khawh lai? Kawl cu Kawl, Chin cu Chin kan si ko cu mu. Cucaah peaceful coexistence timi kha si. Nying Chan Sua atu Shin Twe Ni Thaing Yi kan timi kha federal democracy rampi kan duh kan timi cu mah kha si cu. Miphun pakhat i tuah ding kha a cang khawhmi si lo. Si zong a si ding a si lo. Asinain federal timi cu miphun a bang lo khi India ram khi ka ta chim tawn. India ram khi ram 630 a pawng khawmmi an si. Mirang uk lio ah khin ram nganpi le ram hmete fate khi Sikkim te hna hmete an um. Andhra Pradesh te hna cu a nganpipi Gwalior, Hyderabad, Sawbua cu a nganpi an si. Kha bantuk 630 a pawng khawmmi kha an si India ram khi. Cun khatlam khatlam ah khatlam ah cun Muslim million 100 leng an um, Hindu million 900 hnak tam an um. Khatlam ah caw kha Pathian bantukin an biak i khatlam ah caw an that an ei. India ram khatlam ah zawng khi Pathian bantukin an biak i khatlam ah zawng an kap i an a sa an ei. Kha bantuk a bang lomi kha India ram Republic of India si ding ah khin federal constitution in an an an, an chiahmi a si. Cu cucaah an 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 ram a chi khan ubari khi ubari pukma 450 schedule khi a tampi um lai rih mu appendix kha khati bantukin a si. Okay, chim sau tuk lai. Zeizong a si ah federal democracy Kawlram ah kan dir lai kan timi cu Kawl le Chin kha phun khat ah chiah ding a si lo. Mah kha federal a si lo. Chin cu Chin bantukin a um lai. Chin pi thawng khi Pinlungsa chuk lawng i Union of Burma a telmi kan si. Kawl uk tang ah kan um bal lo. Cucaah khat le khat lu u i tam le hme kha si lo. An i tluk tlannak Kawl cu unit pakhat a si, Chin cu unit pakhat a si, Shan zong unit pakhat, Karen zong unit pakhat khat in kha federal in kan kal lai timi kha a principle a si in ka thei. Kei cu ka theih dan kha kha si. Cucaah an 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 halnak kha ka let ngah maw cu ka thei lo. Kawl le Chin cu cawk rawi ding a si lo. Kawl cu Kawl in an um lai, Chin cu Chin in um lai. Federal rampi pakhat tangah federal ngai in kan um lai ti kha kei cu ka ruah dan si. Ka lawm. Cu zawn kha zawn te kha pakhat te ka van bet duhmi hal ka van duhmi cu Mm, mm, mm. Atu kha miphun in kal ding in khan na van chim i asia atu ah miphun in cun a kenkip lo kan i cawh dih tikah pathui ane ṭha in maw federal ramri kha atu na hon ti ning ah cun Chin cu Chin, Kawl cu Kawl cawh lo ding na hon ti tikah khan kha zawn te khan pathui ane ṭha in buaibainak fak tuk in kan nei sual lai maw thil fawi si lai maw kha zawn te kha A si, a si. Chim ding tampi um. Tu Kachin zong khi Kachin pine khi zoh sehlaw Bamaw, Myitkyina khi hrawng ah khin Kachin an uk tlawmpal te lawng an um. Kachin ram lu uyi dihlak ah Kachin ngaingai jingphaw khi 40% hmanh an um lo. Kawl le Shan Bama Shan ni pawl mu khat kha an si. Asinain ram pakhat timi ah federal ahcun tuanbia kha kan zoh a hau. Cucaah Kachin ram cu Kachin hlanpi in Tipin lungsa chuk in kha Kachin i an rak telmi a si caah a lu uyi kha zoh loin khatin a kal a hau. Chin zong mah ti khan a si. Sinain khatlei khatlei ah question pakhat a um lai. Tanin tari lei teh zeitindah maw? Tu yak Karen cu Karen pine ah Kawlram chung i Karen dihlak i 20% hmanh an um lo Karen pine tu a kulhmi chungah khin mu. Mitwa cun paw cu cu zeitindah si lai ti kha si amah kha cu khi federal unit pawl kha kei ka hmuh ning ahcun Lumyu a chi khan Tamaing a chi khan in a kal lai a cheu cu a cheu cu regional base in a kal lai ti kha a si. Cucu kei cu ka pom ning a si. Cucaah tu ah zong khi tampi debate a um tu tiang in khi federal constitution zong khi tial ding an ṭihnak pakhat cu Kawl pawl dihlak tu i tu hlan i taing pasarih kan ti lai cu Magui taing Mandalay Sagaing taing khami kha pine pakhat ah kan chiah lai maw asiloah taing kha pine pasarih kan ṭhenṭhek lai maw ti kha question nganpi um cang. Pine pakhat ah chiah seh law an tum tuk lai Kawl kha zeitik khi a ṭhet hlut daw au hlut daw au hlut daw an tam lai an kan uk dih lai ti bantuk mah ca cun ṭhenṭhek dih pariat ah ṭhenṭhek dih pasarih ah ṭhenṭhek dih kha ṭha lai ti zong kha ruahnak a um ve mu. Cun a kan ṭhenṭhek ahcun a ṭhet hlut daw MP an ngei tam tuk lai Kawl pawl ti bantuk zong kha um i a zeizong a si ah ei khami kha cu chiah seh law a biapi bikmi cu kan ram Union of Burma kha federal ngaipi a ṭhatnak ding cu cabuai par ah ṭha ngai i hnih hnaing i tuah ahcun democracy a chi khan he kan tuanbia zoh in federal democracy ram pakhat cu ṭha ngai kan ser khawh lai ti hi ka zummi a si. Thil tuzan kan hi kong hi kong cu thil fawi mi kha si bak lo tiah kan thil fawi mi si lo ve hmailei zong ah thil fawi kha si hlei lai lo le tampi atu ni tin chain thil a herhmi thil kha tampi lai tein takhan van i chiah dih phot usih u law thil fiang le atu i thil ṭha tu kha cu a caan phak tik tu ah thei te ko usih law takhan van i chiah dih sih. Pakhat te Manapolo sakhan kong kha atu atu ah van lak ṭhan a si tikah hi van lak ṭhan mi nih hin kan dothlennak zong va siseh asilo si le KNU ca zong ah va siseh zeitluk in dah cu a miat kan ti lai cu a pek hna lai a kan pek lai. Hi hi hlan lio ah KNU sakhan nganpi pakhat a si i a kuai kan sung i tainta vialte lennekai zong sungh dih bantuk dirhmun ah ruah tiang in a fahnak rak i pek a si kan i fahter i asinain takhan a hon lo tlau ko i caan saupi kha a hon um ko. Atu van lak ṭhan a si tikah teh hi nih hin zei ban zeidah a langhter bik i zeidah a hnu ah hi hi kong he pehtlai in hin i lawmh tuk ding hlei le tha va nomh tuk ding hlei a hlawk tuk dingmi thil khi va si ve maw timi te kha. Mm, mm, mm. A si phun hnih phun thum in a hlawknak mane palaw lak ṭhanmi hi a biapi tuk in ka hmuh. Pakhatnak ahcun a hmaisa ka chim cang. E tu hlan pi i Rangoon tawhlan i pawl dihlak ca cun Rangoon bantuk kha a si tu i Naypyidaw bantuk. Mah kha kan sungshung mi kha KNU ta lawng si lo mu khami mane palaw sa chuk te hna kha ka NCGUB kha a rak dirmi a si. Cun federal tekatu zong an rak ṭhawngmi a si khami ah tekatu pi zong a rak um cang. Mu tainginta vialte sittin dan a um khami hmunpi kha lak ṭhan a si tikah khin a sullam tam tuk a nei. Sikdat ji ya ah khin a biapi ngai tiah ka hmu. Cun a pahnihnak ah cun a hmun hrimhrim khi byuha aya a ṭha tukmi a si. Mitu ka chim bantukin vanzam i bom khawhnak zong kha si lo maw tlang kha a um. Khi a miau lennet ji kap khawhnak kha si lo. Tlang a kan lai i an lennet ji kha Thai ram ah a tlak lai mu. Kha bantuk ne a ṭha tukmi kha si hlei ah Tanlwin myit le Tawngyin myit Tanlwin cu north in kha south lam ah a luang. Cun Thai Burma border tiva a simi Tawngyin myit kha north south in kha north lei ah a luang. Khami tonnak myit sung pawng te kha a si i hen neya Mahabyuha neya ṭha tukmi a si khaka ah KNU pawl le Tawhlanyi pawl sakhan an chiah ṭhan ahcun khami sakhan kha ralhrang pawl nih an lak ding cu a har tuk cang lai. Cun khami an phan hlan ah Kawl ralkap nih le Kawlram le mane palo kar ti seh law khan ah khan Khui Ik tawng le Thi Pha Wi Cu tawng tawng khan sit tha ngaingai tlang kha tampi um. Khakha a si caah vyuha ah tha tukmi a si. A pathumnak ah mane palo cu Tawngyin mit le Tanlun mit mit sung pawngte a si i khi Pagu Pagu taing khi Naypyidaw khi a va nai tuk cang mung khaka a nai tuk Naypyidaw lei a nai tuk cangmi khami hmun ah sakhanpi chah khawh ṭhan a si ahcun vyuha aya tampi a ṭha lai. Mah pawl kha caah khan mah Nepal an lak ṭhan khawhmi cu a biapi tuk tiah ka hmuh ko. Siseh, Moite Hatare Manaplo kong ah khan van i thlak ve ka duh. Manaplo an rak lak lio ah khan a celh bak in ka rak celh lo. Tlangcung mi hriamtlai ai tim mi paohpaoh i an ke chiahnak hram an i dirhnak hmunpi khati a van kuai tikah khan ka lung he a rak rawk kho tuk. Le tutan ah an van lak i kai nuam tuk le party zong ka tuah. Le hi tluk i a biapi mi atu kum li dothlennak pau dothlennak kum li kan van tlin lai te lawng ah KNU nih a lakmi hi cu hlan hi ralhrang ma fek tuk in an um hnga timi te kha hal kan duh i Manaplo kong hi Lai ralkap pawl zong hi Manaplo sakhan ting ah hin tampi an i tel. Keimah ka hawile zong hi ai telmi an um i an ka chimh ning ahcun atu i sakhan pahnih tlang pahnih na van chimmi kha mihi tlang i an van kan kaiter bak ah hin cun vok kah bak in kan kah ti si kawmtang i vok kan zuatmi kah bak hin an kan kah i a zei ti hmanh a si kho lo i ralbawi tampi nih a ming lawng an pek i an kan kaiter lo a timi zong hi khiti ralbawi lakah khin tampi an um ve le a caan a tlin in an kan kirpi meithal kha a hram ah an kan puahter le cucun kan an kan kirpi timi zong hi ka hawile sin hin ka theih i mah tluk i a harmi le a ṭhami kha ol tein an rak lakmi kha zeicahdah atu ceo ah hin an lak ma kha kha le atu i an lak ah hin te an i harh tuk maw timi te kha. Mah kha cu fiang ngai in ka thei lo i kan chim bantukin 1995 January ni 27 ah KNU nih an tantak. I khami hnu ah khan ka theih ning ahcun pipa bung zong kha tampi an rak kam i cun an chuahtak an ti. Pipa pung chungah khin bom a khat in an thun i mah polo kha pauh kuai dih ding in mu khatin kha hnu khan KNU pawl kan NCGUB UNG pawl kha Thailand lam ah an tli i Kawl ralhrang nih an rak lak mi a si. Mah hnu in kha KNU pawl zong khi a thaing sakhan um ti loin pyauhcia sitsin di khin an kal deuh. Thu sit tumpi tuah khawh loin cun mane palo hrimhrim cu a hmun a ram kha a ṭha tuk. Amah mane palo hmun te lawng kha si loin khui ik tawng thi phawi cu tawng kha tlang tampi um mu a pawng kap ah khami kha sakhan ṭha ngaingai si tikah KNU nih zong khi an ting khawh ṭhan lonak a si. Tunai ahcun KNU lawng si loin tatpawng suh in an ti tu kha. KNDO an tel cun PDF zei maw zat PDF a phuai tampi he an pawng i katin ABSDF zong an tel. Tatpawng su in an nor i an va tingmi a si caah tampi khi lunglawmnak a si. Teinak ṭha ngaingai an ngei timi kha a si ti kha ka let khawhnak si seh law ka lawm. Mawite nangmah lei kap in biahal ding na nei maw? Tunai te bak ah khan biahalnak pakhat mipi sinah van ra ṭhan le mah tu khan ka van peh la. Hi kan halmi cu fianghlang tein NUG nih hmunhma thlennak kong mipi sinah policy a ngeihmi a chim fian lo ahcun Tai Zinta maw Kawl pawl zong nih zumhnak an cungah kan ngeih khawh lai. Ralṭha tein chim le phunghram an ser lo ahcun SAC ti hna hmanh sehlaw mipi kan vaivuan dih lai lo maw tiah mipi sin in biahalnak a ra. Okay. Ah, kei hi cu NUG ah kha bantuk policy chim khawh tu ka si lo mu. Kei နိုင်ငံခြားရေးဌာနai a tuan sawsawh mi ka si i Ti kha pakhatnak siseh law NUG policy pi kha cu kan UNG pawl nih a herh tikah khin an chim ko mu kha kha siseh law. Cun si NUG nih cun policy a ngeihmi cu fiang ngai in a ṭial ko. A website ah zong khin zoh khawh a si. Cun kan yayi tamara UNG chuk pawl kan UNG pawl nih khi a tool bantukin atu le tu NUG policy khi cu an chim tawnmi um ko. Kei cu khap bantuk a policy chim khawh ding dirhmun ah ka um lo caah tuzan ah cun rak ka theithiam u ti kha ka hei chim duhmi si. Ka let khawhnak siseh law ka lawm. Siseh. Kan i lawm. Tuzan hi biaruah a nuam. Hi nangmah lawng na si a nuam. Atu bantuk hi bantuk tete hi a zei caan ah cun van titi pah hi a ṭha i a nuam i mipi ca cheukhat atu zan i na kan ruahmi le bang hi cu kanmah pawl ca hmanh ah hin khi tuanbia deuh phunphai a hon cang deuhmi pawl konglam tampi na van kan chim i mi atu lio mino pawl ca le bang ahhin cun theihtlei taktak khi tampi an si lai. A ṭha taktak i kan suimilam ṭem hi a hon kal cuahmah i a donghnak lei kap ah kan kal lai. Update hna kan nei maw cucun Van? Na nei. Okay. Tlangval Rallian Ṭhio, Ṭhiopi Lungzarh Adelaide Australia khuasa kan hliam tuarmi hna medical team ca tiah dollar 100 cucu a voi tam taktak a van nolh cang. Kha kut benghnak he kan lunglawmhnak langhter usih law. Kan i lawm taktak si. Kha update. Biahal na duhmi te um ti maw? A um nain khoika dah hi ka ka nangmah van vai ta ka van zoh ta la ria. Okay. Kei zong hi update ding Delhi lei nih an van ka kuatmi um le ka van zoh kho deuh lo le ka van zoh pah lai la. The Chin Quick House timi nih annih hi Delhi ah hotel khualtlunnak an tuah i cu nih cun atu i Delhi i kan mizaw zohkhenhmi hna kha Christmas tuahnak ding caan ti le India phaisa in thong 50 an rak pek hna i an sin a phan cang. I mah khakha van thanh lo ah si kho lo. Kan i lawm taktak pei van rak piak hna usih. I fiangfai deuh in amah Dr. Hram Bik a rak ṭhut tik zong ah an min zong van chim te seh law. I kan i lawm taktak. Pathian nih thluachuah pe chin hna seh. Tu bantukin kan hliam tuarmi tete kan ralkap hna hi a hmutu taktak mit nih a hmutu hna le an umnak te ṭha te a va palmi hna nih cun zaangfah lo hi inn hin an um kho bak lo. Mitthli tla zong an tam i cuticun an ca hin khua hi an ruat peng. Le cucaah cun a rak zohtu rak ngaitu mipi vialte zong hi kan mi dam lo hna kan ralkap hliam tuarmi hna caah hin zeitik hmanh ah na kut tawi hram hlah ti kha ka van peh duh ko. Hi siah cun update dang Mawite nangmah teh na siaherhmi tuzan ah kan pa bia hi vial na van ngai i amah chimmi chung zong in comment tuah na duhmi zong van siseh cun mino hna sin zong ah chim na duhmi te ha van kan chim ta lo. Mirang holh zong in chim law ṭha ko nang cu. Si caan na van ka pek ve le ka mawi kei lawm. Sina tuan deuh na chim bantuk khan tuzan ka paro nih bia kan ruahmi kha cu keimah ca le bang ah khin cun theihtlei taktak kha si. Na chimmi pawl kha kan khua chungah khan a rak lut i ka theih bal lomi lawng te khan si ca tuzan cu keimah ca hrimhrim ah session a ṭha tukmi si. I hika na kan zohtu pawl ca zongah a si ṭheo la ti kha ruahchannak tampi ka ngei ve. E tuzan balte kha cu hika na khin tlawmpal te caan nak i chim ka van duhmi kha cu zeidah si ti cun December thla si ca khan December thla hi thla vialte lakah a thlum bik thla a si. E December cu thla a thlummi a cun caan kan hman pumpak pakhat cio caan kan hman cuahmah lio a si. I December a thlum khunnak te cu pek thla a sinak te ah khan December thla a thlum khun. Pa Pathian nih Jesuh Khrih kha nang le kei sual ral chungin kan luat nakhnga kan caah ngaihchun fa pakhat te kha a kan pek. Cu a kan peknak thawngin nang le kei thlarau diriamnak le zalonnak kan hmu. I cu van chim te ka duhmi cu zeicahdah zei ruang ah dah mah te cu van chim ta ka duh ti ahcun atu kan ram nih zalonnak a hmuh ve nakhnga ding caah atu kum thum chung kan kalpi cuahmahmi dothlennak hi kan dothlennak kan lawmhmapi hi a dih rih lo, aa lim rih lo. A dih rih lo caah ṭuan kan hau rih, pek kan hau rih, thinlung kan samh a hau rih. I tuzan zong ah kut in kutput in siseh thinlung a samhtu kan ralkap hna caah tiin kut a samhtu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih nan ṭuannak ah lam in hruai hna seh, in umpi hna seh. Zeicahtiah nun hrawmh nun ngeih hi Pathian zong nih a kan duhpiakmi lawng kha si loin kan rian hrimhrim zong kha a si ve ti hngalh in tuzan zong ah a zoh sawsawh si loin bia ngaih sawhsawh si loin tuzan ah nan thinlung taktak in chawva taktak in hi tuzan caan ah kan ralkap hna caah kut nan van samhmi ka hmuh tikah hin nan cung zong kai lawm tuk. Bawipa tu na thluachuahnak kan pe hna seh. Hmailei zong ah medical team hi cu a herh tukmi si caah khan hmailei zong kan van au peng rih ko la kha kan au tik zongah khan rak kan zoh ṭhan u, rak kan telpi ṭhan u, rak kan ṭuanpi ṭhan u timi te kha keimah sin in van chim ta ka duh. Tampi kai lung ka paw nangmah sin ah caan kan pek ṭhan. Pumawi a dongh lei si cang le uh, pakhat te hal ka duh. Okay, se Mm. Siseh law mana palopi khati a khuaitu cu ṭayak khan cu a dihka ṭayak khan cu uh, sawchittu ka ti kei cu le a si ko lai tiah ka zumh i nihin ni ah mipi kut i a van um ṭhan tikah sawchittu nih hin zeitindah a ruah hnga? Nangmah i na hei suaisam ning sawsawh si. Cucun a pahnihnak ah Yakhain ram ah a ummi kan Laimi pawl khi minung pali hrawnghrang hi hawikom ṭha kai neih hna. Yakhain ram i Laimi khi le anmah Yakhain nih khin Kuchin tiah an auh ve hna anmah khi mu. Le Maisu ah umṭi i khati ai daw taktak mi minung pali he khin kan si i mah hna pawl khi tingkhat Khualham hrawnghrang kha Yakhain ram ah an um ve ti kha an chim tawn i nihin ni ah khin teh zeitindah makhi hna pawl khi an um tining a si te hnga dothlennak pi khi vai tei u si law zeitindah makhi hna kong ah khin nan ruahmi a um maw timi ma cu pahnih te cu ka van hal donghnak ah kai lawm. Ka lawm uh, si Manepalo a tlaknak kha DKBA Bukda Bata Karen pawl le uh, uh, KNU khami kuainak kha rak si bik i kuai dingin zong kha Khin Nyunt pawl nih mitu ka chim bantukin Myaingji ngu sayaro utu zana pawl kha an hluat i kum li nga khatin khuate ah rak um. Amah kha mi nih an chim dan ahcun MI bu hmu a si ti zong tiang zong chimmi khi an um maw? Approve nak cu kan hmu lo i khatin khan rak thu khuai i khami ah DKBA lei in a chuak hmaisa u sawngtu Khrihfa pawl nih an kan nehsawh tuk, an kan nek tuk titu pawl ah khan tu na chimmi Abu Hmuji Saw Chitu kha a um li tu tiang in khi ka Myawadi pawng i cha phian luk ngan a sui kukku khua mu he kami khi sipawi a tuah tu khi a si i tu ahcun DKBA lawng si loin BGF an si cang kha Border Guard Force mu eh, saka sa tang khi an si cang ko. Kha kha si kan dung ah khan sakha sa in lahkha zong kan lak ti lai lo ati a chuak tak lai maw kan ti a chuak ṭhan lo. Tu Myawadi kha KNU nih an ting khawh lonak zong kha KNU nih mah Karen le Karen kap ding kha kan duh ti lo an ti caah khan a si mu. Zahan ti ni ah KNU spokesperson Phadu Saw Thaw Ni nih zong a chimmi kha Tinkhansa kan ngei tuk cang. Karen le Karen thi luang ding in kan kap lai lo. Mah kha kan policy si cang ti kha a si i cucaah cun sawchit tu khi tu tiang in a um hrih ko tiah khin ka ruah ko. Cucaah amah cu kei ka hmuh ning ahcun piat piat in chim seh law sawchit tu cu Karen a thi ahcun Karen si ko nain ralhrang minung a si cang ko. Amah kha cu a fiang. DKBA a si hmaisa, KNU tawhlantu a si. DKBA lawng si ti loin BGF khawngsawng tu ahcun khi Shuikukku khua i lawng ka sa miu ro kan ti lai cu mah khi a ho ha tu eh a rum i rum tuk mi si cang i cucaah ma ne palo a tlak ṭhan mi cu a thin a nuam lo tuk lai ti ahcun keimah pulpak hi ruahnak ahcun ka ruat ko ti kha zei ah tiah cun amah kha sa ka sa minung a si tiah kan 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 chim khawh cang si mu khi ka si seh law pahnihnak cu si Yakhaing Pine a rak si tawnmi ram ah khin kan Chinmi tampi an um ti kha a fiang ko. Khi tahrawng ku a ku se yui kau puai zong ah khin U San Ta Aung pawl kha Myu or Khami party kha maw Myu-ta party kha rak dir i Chinmi pawl rak si ung yung i Myo U maw Chau Daw lei maw si tak khame khan MP zong kha rak ngahmi kha a si mu an ṭangrual ve ngai. Cun a si ta ting ting khat leng an um lai ti cu kei zong a hmaan lai tiah ka zum. Mah kha zeitindah kan Chinmi pawl nih kan ruat lai ti kha cu tu Chinland Council pawl CNF pawl nih an policy ah khin an chiah ding tiah ka hmuh ko. Chin Amyotha-yi policy ah khin mu. Cun mah kha fiang ngai kan chim khawhnak cu tu i an khawng sawng bu chuk thun miat naing pawl khaing tu kha pawl nih an interview zong biawng in an chim caah ka chim mi a si. Kan Yakhaing ram hi Yakhaing lawng kan si lo. Chinmi tampi an um. Cucu an ti kha an chim lengmang i kan kan nih cu Yakhaing ca lawng si loin Yakhaing ram chung i Lumiu pawng chung caah tuahmi kan si, tawhlan i tuahmi kan si an ti caah khan a fiang ngai ko. Si kanmah nih cu Chin Mutan i nih cun zeitindah kan tuah lai timi khi cu Chin Amyota i khawngsawng pawl nih ruah dingah khin siseh law tu ah lawlaw se kan tuah khawhmi cu Khrihfa bu zong hika in nawl ka pek duhmi cu Yakhaing ram i Khrihfa kan Chinmi an simi ah khin Khrihfa sinak missionary zong khi tam deuhdeuh kan thlah khawh a ṭha lai. Miphun khat ah tu ahcun Yakhain Pyine ram chung ah um hmanh sehlaw Chinmi an si caah kan unau an si duhsah in kan si yung i ṭha ngai i kan dirkam khi a hau lai ti te kha sisehlaw ti kha na ka let khawhnak si na halmi ka let ngah maw cu ka thei lo ka lawm. Tlamtling tuk kai lawm. Ka pu mawi. Kan i lawm taktak. Tuzan hi tuzan kher hi van ti usih law tuzan hi a sunglawi nak cu kan biaruahmi hi phundang pi hon si. Vaurawng hi zan fate hi chuah hi kan awkhi hi a solfa khi hi a dang kan dang ter lengmang kha a hau ve. Khi khat lawng di khi lawng te kan mipi na ngai an huam ve ti lo la. Khi dang deuh tete si khi e khi ti tuk phun deuh zong in kal pah kha kan hau i acun a si khawh ahcun atu bantuk deuh in hmailei ahcun talk show phun deuh hna zong in van kalpi pah. Cun a herh ahcun debate phunphai zong kalpi pah. I kha bantuk tein khan a zeimaw caan ah kan dothlennak kong he pehtlai in update Kawng lei update herhmi te zong van ngai pah. Cun global huappi in vawlei pumpi huappi zong in a herhmi tete update te zong van ngeih pah ti bantuk tein khan. Cun a zeimaw caan ah emergency thil i tlang kan han au tikah a sik zong van i sik pah, van i rak pah, cun a lem zong van i lem pah ti bantuk te zong khan a phunphun in hi vaurawng hmunhma ah hin cun kan awchuah le kan cawlcangh ning kan kamkau kha a hon i dang tawn lengmang. A zeimaw caan ah kan ni, a zeimaw caan ah kan ṭap, e khati bantuk in khan hmai panh te kan um caan a um, hmaichia pi kan ṭhut caan zong kha um i khakha cu vawleicung phung tiah kan timi kha a si. A mi zei paoh i nan zia kha si. Kanmah vaurawng zia lawng si loin cucaah cun zeiti kan um zong ah hin an palh nan sual nan palh ti bantuk kha ti loin e tiah thazaang tu kan pe peng ko ti kha mipi nawl ka van in duh hna. Thaizan kip zan lei hi kan van i din rih lai. I caan ṭha kan hmuh si le zarhpini zan hrawng in khan thawng kan van i thanh ṭhan te lai i zei bantuk in dah Christmas le kum thar lakar dirhmun boruak zong program kan van kalpi lai timi kha thawng thanhnak zong kan van nei ṭhan lai i kum thar le Christmas le kum thar lakar hrawnghrang hi kanmah vaurawng dirhmun in meeting tete zong neih pah kan hau lai. Cucun ka dang hmun dang tete rian kan ṭuannak kan medical team kong Delhi lei ti bantuk, Aizawl lei ti bantuk, ramchung lei kan rianṭuannak paohpaoh ti bantuk tete zong kha kum thar palen tete zong kha van suaipi, van cawlcanghpi, van khanpi tete zong kha hau lai caah khan Christmas le kum thar lakar hrawnghrang hi kan busy ngaingai ve lai. Meeting hi ai pe peng atu hi kei le bong hi cu zan chiar te thi awk in hin khi hme he ngan he khan meeting kha um ve peng i kanmah le kan khap tawk cio te kha kan ṭuanmi cungah khan tlamtlin khawhnak hnga ding caah khan caan pek le ruahnak zong kha chuah ve hauh caah khati bantuk te a si tikah khan a sining in thawngtu kan van i thanh ṭhan te lai i Pathian nih caan ṭha caan sunglawi in pe hna seh. Thaizing kiptu zerh nuam tein rak hmang cio u law kan dam i caan ṭha kan hmuh rih i Pathian thawngin kan nun rih a si siah pani zan ah kan i tong ṭhan te hna lai ti kha mipi donghnak ah van in cah ta hna ka duh i arfi rel ding kan nei maw tu zan ah Mawite nangmah caan ka van in pek lai i tlangkawmnak ah le mah khan hika hin Dr. Ro nih khan na dongh donghnak na siaherh biacahmi tete zong kha na van chim lai cun a donghnak thla na kan campiak te lai. Cutin kan ca kan donghter te. Mawite nangmah kha update maw arfi rel ding maw na neih cun? Siseh, hika hin update tuah ding ka van nei. Ka babawi update tuah ding ka van i fir ta la. Kei hi tuzan ah pakhat hmanh update kong ah ka ka ang ka ang kho lo la tuzan ti ta la. Amah update hmang in ka ka van ang ve la update lei ah. Hika hin kan ralkap hliamtuar hna caah tiin khamhbawi nih zakhat a van thawh. Cun vancung nih zakhat ṭhiamṭhiam kan ralkap hna caah hliamtuarmi hna caah a van thawh. Cun ka hin Tina Dawtmen nih a hliamtuarmi hna caah zakhat ṭhiamṭhiam a kut a van an van samh. Petu hna cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i lawmhnak langhnak dingah kan kut van peng ta rih hna usih law. I kha vial kha atu ahcun ka van tuah chim khawh rihmi van si sehlaw hika hin ka parotu nih khan caan van van la dingin hika van nangmah sinah caan ka van in pek. Okay, okay. Ka lawm, ka lawm. Tuzan ah biaruahnak ṭha ṭha kan ngei i a si. Pu Mawi, Pu Van Mawi te nan chim bantukin tuzan cu free discussion bantukin kan kal i a nuam ngai. Cun nan bia halmi zong kha a ṭha tukmi a si. Amah lawngte keimah nih khin nan bia halmi khi ka thluak nih a tlin lo zong tampi um, ka let khawh lomi zong tampi um kha sorry a si. Ni dang ah ka zuam lai maw kan mipi caah si. Kan tuzan i kan biachim te hna a mi a phi kan tuah te hna kha a ngaitu caah kan miphun caah ṭhathnemnak kan ṭawhlani caah ṭhathnemnak thazaang kan ngahnak a um a si ahcun kaa lawm tuk lai kan kan chat kha a awng min a si tiah ka ruah ko. Zeizong a si ah si a hau nan ti caan ah cun rak ka sawm u law kei cu zeizong a si ah kan tuah khawh tawk te kan kan mipi sinah thazaang ngeihnak ding kan kan chim hi ṭawhlan i kan tuahmi pakhat tiah ka ruah ve. Cu bantukin zan chiar te deuh thaw nan dir khawh nan ṭhu khawhmi hi vaurang cungah upatnak kan pek. Cun tuzan i kan team hriamhma tuarmi pawl caah timi khi a sullam a ṭha tuk. New Delhi ah Jivan Park ah Siwan ah hliamhma tuarmi pawl vaurawng nih innkhaan nan sapsak i ti le rawl nan cawm khi si nan zohkhennak hmun kha voi hnih ka va phan cang keimah kurai mu. Khaka khan nan rianṭuannak khi sullam a ngei tuk Pathian rian pakhat miphun rian pakhat nan ṭuan timi kha keimah ka mit in ka va hmumi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Aizawl ah safe house nanmah nih nan dirkamh mi MMRC kan ti maw si ka palh lai khami kha maw e kha zong kha ka va phan e ka zoh kan Chinmi lawng si lo khi ka Magui Sagaing ram tiang i Kawlmi tiang in an rak bochanmi si cu an kut an mit te hna ṭha lomi kha kha vaurawng hi nan rianṭuannak a menmen lo tawhlan yi caah nan contribution hi a sang tuk Pathian rian zong a si ti kha ka cohlangmi a si. Cucaah Vaurawng hi cu keimah a phuai a si bantukin ka ruahmi si i Vaurawng nih nan kan sawm ah hi cun ka man ahcun ka man ka ti ko mu kha kha a si i tu hnu ah zong khi ram le miphun caah ṭuan u nan ṭuannak ah tha kan pek peng lai nan dung ah kan dir lai ti kha ka chim duhmi a si. Zeizong siah tuzan ah ngaitu vialte par ah kan lawm. Zan dang ah zong vaurawng hi thazaang rak pe u. An Mizo holh in an rongbawlnak ah hin rak tel ve u. Telpi phu an si vaurawng hi ti hi ka bia dongnak si seh law si thla kan cam lai mu kanmah holh tein thla ka cam lai mu kha. I ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, zanin ah nangmah khawngaihna le malsawmna vangin vaurawng zul thil kaltlangin kan ram, kan hnam, kan kan mi te zalenna turin tlang au in kan thok le thei a i hnenah lawmthu kan hrilh a che. A bul aṭang a tawp thlengin min kaihhruai vang kan lawm a. Zanin ah ram le kan zalenna tana thawktu zong thawhtu zong nangin malsawm la zan dang ah pawh min kaihruai min awmpui ang che. Kan ram zalenna tana hliam tuar zong kut le ke mit le taksa nunna thleng a petu te kan rilru in kan hre reng. Chung te chu nangin malsawm la an chhung te an unau te lungchhiatna le mittui tlakna nangin hriatpui la hnem la malsawm in kaihruai ang che. Zanin ah i thlarau a min awmpui a min kaihhruai vang in he lawmthu kan hrilh a che. Kan Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. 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 Kan i lawm e, kan i lawm. Vai u, Okay, okay. mipi kan zoh.